Dito yung demon. At datan dito'y rumiat ang kabakiran. Dumsaga kung dito'y bukod mo. Amo, sigurado ko, at ito yan dahil ang di apon tigasak mo. Kasta tagparparik na kanyak. Ha! Ikis ti babae na dyan! Aray atong ta! At dita, saan kan ang makagaraw, Victoria? Di ko nam, maparmagnak. Kita unday ta nakasaganan, amang tukaw kan ka! Wala ka naman! Saan? Batipat. Iti panagtabon ti init. Sumanlukog ti manto amang pasipnget iti lubong. Orasen ti panaginana. Ngem bumangon dagiti agbibiag iti sipnget amang isaknap iti ariganggan. Batibat. Daytoy ti kunada akasilpo ti panunot iti pannaturog amang itunda iti aligagaw. Batibat. Nobela ken insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ken itimat direksyon, Jun Ributaso. Sagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon.